Hola chicos, bienvenidos a un nuevo de Daniel. Hoy vamos a mostrar mi colección de slime y mezclándola. Primero tenemos este. Lo voy a dejar aquí en su lugar. Luego tenemos este que es un morado oscuro. Lo voy a dejar aquí. Este que es un azuloso y entre verdoso también. A mí me gusta mucho el crunchy slime. Todos mis slime tienen bolitas. Miren. Luego tenemos este. Se parece mucho a este, pero este es más claro. Ahora sí, este. Luego tenemos este fucsia. Este medio moradoso y azuloso. Entonces, por último, tenemos este azul, que es mi favorito de todo. Pero el color. Ahora lo vamos a mezclar. Y díganme en los comentarios qué color piensan que va a quedar. Voy a poner todo así en filitas. Vamos a juntar. Este es el resultado final. A mí me gustó mucho. Díganme en los comentarios qué opinan ustedes. No olviden suscribirse y activar las notificaciones para que yo suba un nuevo video. Bye.